10 zaang. Yesu heuc ninh nyei 12 dauh sai-gorx daaih zunv, jiu hatc maaz bun ninh mbuo haih zunc hieh guaiv mienv cuotv, yaac haih zorc nyungc-nyungc baengc longx. Naaiv deix 12 dauh gong-zoh nyei mbuox se maaih hnangv naaiv. Da'yietv dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide, aengx maaih ninh nyei youz, An^ndaa^lu. Maaih Se^mbe^ndi nyei dorn, Yaagorpc, caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han. Maaih Filipv caux Mbaa^to^lo^miu. Maaih Tomatv caux siou nzou wuov dauh, Matv^tai. Maaih An^fe^aatc nyei dorn, Yaagorpc, caux Taa^nde^aatc. Maaih hnamv guoqv zaangc wuov dauh, Simon. Yaac maaih maaic Yesu wuov dauh, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc. Yesu paaiv naaiv deix 12 dauh gong-zoh cuotv mingh wuov zanc, ninh yaac njaaux ziangx. Ninh gorngv, Maiv dungx mingh haaix fingx Janx nyei deic-bung, yaac maiv dungx bieqc Saa^maa^lie Deic-Bung nyei haaix norm mungv. Kungx oix zuqc mingh lorz I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Mingh taux haaix ndau oix zuqc zunh mbuox mienh, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Oix zuqc zorc baengc, heuc daic mingh nyei mienv nangh daaih, zorc butv gomh huv baengc wuov deix longx, yaac zunc mienv cuotv. Meih mbuo baeqc baeqc duqv daaih nyei, yaac oix zuqc baeqc baeqc bun. Meih mbuo nyei nyaanh mbuoqc maiv dungx dapv jiem fai nyaanh fai dongh zinh dorh mingh. Cuotv jauv maiv zuqc dorh mbuoqc dapv ga'naaiv. Maiv dungx dorh lui-yienc fai heh fai biaav-mbiaac. Gong-mienh horpc zuqc duqv ninh qiemx longc nyei ga'naaiv. Meih mbuo bieqc haaix norm laangz, haaix norm mungv oix zuqc lorz gaax. Haaix dauh a'hneiv zipv meih mbuo hitv ninh nyei biauv. Hitv haaix dauh nyei biauv oix zuqc hitv taux aengx cuotv wuov norm dorngx. Bieqc biauv wuov zanc oix zuqc tov Tin-Hungh bun baengh orn wuov buonc mienh. Se gorngv wuov buonc mienh zipv meih mbuo nor, bun meih mbuo tov nyei baengh orn yiem wuov norm biauv. Se gorngv ninh mbuo maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc siou meih mbuo tov nyei baengh orn nzuonx. Haaix norm biauv fai haaix norm mungv maiv zipv meih mbuo fai maiv muangx meih mbuo nyei waac, ziouc oix zuqc cuotv wuov norm dorngx yaac fengx guoqv zaux nyei nie-mbung guangc wuov. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, So^ndom Zingh caux Ngo^mo^laa Zingh oix zuqc dingc zuiz zungv gauh heng wuov norm mungv. Muangx longx oc. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh se hnangv bungx ba'gi yungh bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Meih mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai, yaac hnangv baeqc gopv nor suonc. Oix zuqc faix fim. Mienh oix zorqv meih mbuo dorh mingh gunv sic wuic. Yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh ninh mbuo yaac oix longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Meih mbuo weic yie oix zuqc mienh dorh meih mbuo mingh yiem domh jien caux hungh diex nyei nza'hmien. Naaiv se weic bun meih mbuo gorngv kuv fienx bun ninh mbuo caux maanc fingx Janx muangx. Ninh mbuo dorh mingh zaah naaic wuov zanc, maiv dungx nzauh oix zuqc gorngv haaix nyungc fai oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo hiuv duqv, weic zuqc maiv zeiz meih mbuo ganh hnamv cuotv waac gorngv. Meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei Singx Lingh ganh longc meih mbuo gorngv. Muoz-dorn doic, laanh oix zorqv laanh jiu bun mienh daix. Die yaac fih hnangv nyei zorqv ninh mbuo nyei fu'jueiv jiu bun mienh daix. Fu'jueiv caux domh mienh yaac benx win, zorqv domh mienh jiu bun mienh daix. Weic yie, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Meih mbuo yiem yietc norm mungv zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc biaux mingh ganh norm mungv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo mingh I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm laangz zoux meih mbuo nyei gong maiv gaengh ziangx, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Horqc saeng maiv gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Nouh maiv gauh hlo ninh nyei ziouv. Se gorngv horqc saeng haih duqv hnangv ninh nyei fin-saeng, nouh haih duqv hnangv ninh nyei ziouv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Se gorngv biauv-ziouv zuqc mienh heuc zoux Mbe^en^se^mbun Mienv, biauv zong mienh yietc zei oix zuqc mienh heuc Gauh Waaic Jiex nyei Mbuox. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex mienh. Maiv maaih haaix nyungc gem jienv maiv zuqc cuotv yangh. Maiv maaih haaix nyungc bingx jienv mienh maiv haih hiuv. Yie yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih mbuo nyei sic, meih mbuo oix zuqc yiem njang zong gorngv cuotv daaih. Meih mbuo yiem m'normh gorn haiz nyei waac-sapv oix zuqc yiem wuov biauv-ngorh zunh mbuox mienh. Maiv dungx gamh nziex mienh. Ninh mbuo haih daix sin, mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc, zuqc mietc. I norm norqc meix maaic duqv yietc norm domh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix maiv ndortv njiec ndau. Liemh meih mbuo nyei mba'biei Tin-Hungh zungv saauv nzengc mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo zungv gauh jaaix norqc meix camv. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Maiv dungx hnamv yie daaih weic bun baamh gen taaih baengh. Yie maiv zeiz daaih weic bun baamh gen taaih baengh. Yie dorh nzuqc ndaauv daaih. Yie daaih weic bun dorn caux die maiv horpc, sieqv caux maa maiv horpc, buangx caux maa-buoc maiv horpc. Biauv zong mienh ziouc benx ganh nyei win-wangv aqv. Haaix dauh hnamv diex maac gauh camv ninh hnamv yie, se maiv puix gan yie zoux sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv ninh hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh kungx oix goux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh zipv meih mbuo, ninh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv douc waac mienh zipv nyei zingh nyeic nor. Haaix dauh zipv kuv mienh weic zuqc ninh zoux kuv mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv kuv mienh zipv nor. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom-namx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv.